Чӑваш Енре мӗнпур Раҫҫейри пекех Ҫӗнтерӳ диктанчӗ ҫырчӗҫ. Кӑҫалхипе ку акци пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Республикӑра истори пӗлӗвне тӗрӗслеме 500 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Акцие пурӗ 15 пин ҫын хутшӑннӑ. Тӗп лаптӑк Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулчӗ. Аслӑ шкулта диктант ҫырма сакӑр аудитори хатӗрленӗ. Вӗсенче пурӗ ултҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Студентсем, вӗрентекенсем, тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсем. Пухӑннисене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ 99 ҫулти Евгений Беляев саламларӗ. Салтак хыҫҫӑн вӑл 40 ҫул ытла истори вӗрентнӗ. Евгений Григорьевич акцин пӗлтерӗшне палӑртрӗ, ҫамрӑк ӑрӑва Ҫӗнтерӗве мӗнле хакпа туптанине аса илтерсех тӑмалла терӗ. Диктанта ҫыракансен 45 минутра 25 ыйтӑва хуравламалла. Вӗсене кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ паллӑ датӑсене халалланӑ, Сталинградпа Курск ҫапӑҫӑвӗсем, Ленинград блокадине сирсе яни, Донбаса ирӗке кӑларни, Нюрнбергри суд тата ытти те. Ҫӗнтерӳ диктантне пӗрремӗш хут ҫыратӑп. Манӑн асатте, кукамай, кукаҫ вӑрҫӑра пулнӑ. Асанне тылра ӗҫленӗ. Ҫак ҫӗнтерӳ диктантне ҫырса вӗсене аса илетӗп. Вӗсем пирӗншӗн мӗн тунине аса илетӗп. Диктант ҫырас умӗн эпӗ паллӑ датӑсене пӑхса тухрӑм. Шкулта, шкулта университетра истори вӗреннӗ, ҫав вӗреннисене аса илтӗм. Ҫӗнтерӳ диктантне тӗрӗс ҫырас тесен, паллах, историне лайӑх пӗлмелле, паттӑрсен ячӗсене, паллӑ пулӑмсене те асра тытмалла. Ку диктант хӑйне евӗрлӗ экзамен, телефонсемпе усӑ курма юрамасть, юнашар лараканран та пулӑшу ыйтма ҫук. Ҫӗнтерӳ диктантне эпӗ 20 минут хушши ҫыртӑм. Ыйтусем ҫӑмӑл пулчӗҫ. Мана пӗр ыйту кӑна шутлаттарчӗ, но эп ӑна киле килсессӗн интернетра пӑхатӑп та и кайран астуса юлатӑп. Эп хамӑн Историне пӗлетӗп, и ман пӗлес те килет. Кашни ҫыннӑн ҫырмалла ҫӗнтерӳ диктантне, мӗншӗн тесен кашни ҫыннӑн историне пӗлмелле. Ҫӗнтерӳ диктанчӗн географийӗ ҫулсерен аллӑланса пырать. Кӑҫал Раҫҫейре тата чикӗ леш енчи ҫӗршывсенче 22 пин лаптӑк хатӗрленӗ. Акцин тӗп тӗллевӗ, истори чӑнлӑхне упраса хӑварасси. Студентсемпе пӗрле ҫырни, преподавательсем, аслисем ҫамрӑксемпе пӗрле пулни питӗ паха. Мӗншӗн тесессӗн кунта воспитани ыйтӑвӗсем те ҫивӗч тухса тӑраҫҫӗ. Историе пӗлмесӗр эпир паянхи пурнӑҫа йӗркелеме пултараймастпӑр, малашлӑха та палӑртаймастпӑр. Ман хамӑн та ҫемьере вӑрҫӑна хутшӑннӑ ҫынсем те пулнӑ, тӑвансем те. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр та ачасене ҫак истори страницисене манма парасшӑн мар. Ҫакӑн пек диктантсем йӗркелени, вӗсем питӗ йышлӑ пулни уйрӑмах паха. Пухӑннисем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи япаласемпе паллашма пултарчӗҫ. Вӗсене Георгий хӑйӑвӗ шырав ушкӑнӗ йӗркеленӗ экспедицисенче тупнӑ. Ҫак экспонатсем ирсӗр тӑшмана тӗп тума мӗнле йывӑр пулнине ӗнентереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.